golf klub. Privući. Sad. Ne vidi se. Jesi odjebao si loptu, ja, ni. Ajde, probaj. Ono se. So good, ej. Odbija je. Sad je 100% korektno. Ok, tu su isto moje, treba ću još ovu stirati, goru daljini. 110 metara. Možemo preparkirati kasnije, ne veze. Će se povući između ova dva drveta. Nije neki, ali ipak. I ima tamo, još smo napravili tamo u daljini WC, ne vidi se toalet. A ovdje su nam neki frendovi, Steve onaj, dolazio kvadom. Tako da i on isto koristi naš. U ovome original bosanskom evo, u bosanskom loncu kotlić, koji dim, nemate prese, koja je ljepota, živanca. Ja sam i strelu, pa ću probat malo strelu da isprobam. Kad povučem, evo sad pokazati, kad povučem ovaj string, samo da ga uspijem. Kad povučem, digne se ovaj koji diže, evo ovo. Koja je ljepota,